A bay hopi bon na Colombia, nos a tin un experiencia hopi grato, caminda nos a bay ser conoci cu Medellin, un parti so di Colombia. Nos a bay cu un cantidad di 36 alumno, anto 9 docente, dus en total 45 persona a bay cu nos. Anto awe nos ta back cu un parti, pasobra e otro parti ta bini mas lat. Esaki ta prome biaha cu nos scol, Colegio San Augustin, anto un MAVO school tambe na Aruba ta organisa un studiereis. Caminda cu nos a dicidi, ey, nos ta bay hunto pa laga hopi alumno ser conoci cu algo nobo. Den nos caso nos ta tin alumnonan cu nunca no a biaha, dus e tabata echt un prome experiencia grandi pa nan. Ta tin alumnonan cu eigenlijk e meta principal tabata ta pa siña nan responsabilidad. Dus caminda cu nan mester a atende cu nan mesun placa, nan mester a lanta trempan, sin mami, sin papi, nan mes mester a atende cu nan paña, etc. Anto esaki basicamente tabata e meta principal, siña nan e responsabilidad cu nan mester carga. Hopi bunita, e ta worth it, pasobra e ta na Colombia tin hopi grafitis, ma e ta hopi colorido, hopi naturalesa, e clima ta tremendo y si, e ta hopi dificil, ma tin hopi trapi, tin hopi subida, bahada, pero e ta worth it, tur cos ta worth it. Tur alumno a bay ziplining y nos a bay den un rio y si, e ta fun. Pari mucha no, pasobra nan haya miedo, pero mayoria si a bay. Ami si lo conseha nan, pasobra e ta un, bo ta siña culturanan nobo di otro paisnan, bo ta deal cu un placa sin bo mayornan, bay un siman sin bo mayornan, e ta hopi dificil, lanta riba bo mes, bo ta, bo tin tur bo friendsnan, bo ta drumi laat, despues bo no por lanta, juffrouwnan ta lanta bo, bo tin cu wak con bo ta lanta, bo yega laat, bo ta keda hotel. Pero si loke mi por referi na esnan cu kier, ta pa nan subi nos Facebook page cu ta Colegio San Augustin, caminda cu nan por wak tur e hendenan cu a coopera, tur e companianan cu a haci un contribucion cu a haci esaki posibel. Nos ta hopi contento y nos ta spera di por ripiti esaki den un futuro. Pa termina, nos ta cabele eigenlijk. Ken nos ta?